Amen. Amen. Neka nije da su tvoje srce najbolje otvoreno. Nije da su tvoje mi dušite. Ako nije, ne otvaraju naše srca na Gospoda. Sveti Duh nema da može da obriza v naše srca, brate i sestri. To je kolo naše srca, pazi večer. Pa je ne čaka nije da su tvoje naše srca. Ne nije da čakamo i tako, ako nije da se zatvaraju naše srca. To je da dobi v naše srca. Amen. Pa to je da ne dava ti sredi. Amen. Ако ние тази вече отваряме нашите сърца и това колкове на Господа, искаме от душа, той ще ни дава. Той не иска много голямо нещо от нас. Той иска само вяра, колкото една сина Бога зърно. И тогава той ще ни дава ние каквото искаме. Нека Господ Бог да ни благослови. Алелуя! Алелуя!